Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput. Ukioq manna assammik arsarnermi inersimasut pissartanngorniunneranni unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq uani unamminermi tungujortunik kiateqassamaartut. Unammissavaat Timersoqatigiiffik Nuuk unammersuarnernik aaqqissuisuusoq. Taakku uani unamminermi aappaluttunik kiateqassapput. Siulliulluit takoqqaariarutsigit Aqissiarmiut arsartui Qivioq Lyberth aamma Livia Kreutzmann målimiittuupput. Kisianni tassa ajoraluartumik Aqissiarmiut arsartuisa ilai ajoqusernikuugamik taamaattumik sakkortussuserisinnaasartik tamakkiisoq atorsinnaanavianngilaat. Paninnguaq Larsen qularnarpoq uani unamminermi isersimajumaarnersoq, aamma suli pissartanngorniunnerit naammassinngimmata sungiusaasuata Paninnguup angutaata Gustav Ostermann Egedep eqqartorpaa unamminermi tulliuttut eqqarsaatigalugu taama uani unamminermi qasuersaartitsinissaq aamma atorneqarumaartoq. Taavalu Nuummiut arsartui qiviariarutsigit, normu 4-mi kiatilik Navarana Davidsen ullumikkut arsaqataassanngilaq, arlaannik peqquteqarluni ullumikkut arsaqataasinnaanngitsoq, sungiusaasuata Gustav Ostermann Egedep oqaatigivaa. Alutornarluinnarpoq aatsaaginnaq Aqissiap sungiusaasua aammalu Nuup sungiusaasua kinguliaqatigiimmata tassuuna takusinnaavarput ataatariit sungiusaasutut imminnut unammisussanngortut. Taava Guutap eqqartorpaa uani unamminermi aallartilersumi Nuuk pikkorinnersani isersimateqqaariarlugit siuarluassagunik taava taarseraaneq uani unamminermi atorneqangaatsiarumaartoq. Takussavarput qanoq aallartilluartigiumaarnersut. Dommerit makitsisitsereersimanngikkunik makitsisitsinissaat kisiat utaqqiinnarparput. Aajukua Nuummiut arsartui piareersarput, uani assimi isigisarput Sasha Kilimi ukiut marluk kingulliit nunatsinni pissartanngorniunnerni peqataanikuunani ukioq manna peqataaqqippoq. Arsarluaraangami isuata tungaaninngaanniit isertitseriallaqqissuuvoq, aamma siornatigut unammeqataasarnermini straffemi atorneqangaatsiartarnikuuvoq. Takussavarput uani unamminermi qanoq atorneqartigiumaarnersoq. Uani arpaqattaartoq Belinda Lange. Aajuna Sasha Kilimi assimi isigivarput arsaq sorleq iluarnerunersoq nalilersoqqaalaannguatsiarpaa. Belinda Lange isersimaqqaarniannguatsiarami kissassertupilussuuvoq. Taamaalillutik angajoriit aajuku sanileriipput, Belinda Lange taavalu normu 10-mi kiatilik Christina V. Lange. Unamminermi uani isersimaqatigiinniannguatsiarput unamminerup aallartinnerani. Imminnut nilliaqatigiillutik imminnut qiimmassaqatigeereerpata tassa unammineq aallartissinnaanngussaaq. Siulliullutik Nuummiut takanna qiimmassarput. Assersuineq 6-0-imik taasagaat Nuummiut aallartissutiginiarpaat. Aamma Aqissiarmiut soorunami sapinngisartik naapertorlugu uani unamminermi arsarniarput, kisianni imatorsuaq naatsorsuuteqarnissaq sungiusaasuata Eva Ostermann Egedep oqaatigivaa. Una unammineq naammassinngitsorluunniit Nuummiut sungiusaasuat ingerlagallartariaqassaaq. Gustav Ostermann Egede unammineq tulliuttoq pissanganarujussuariaannaasoq. Angutini Nagdlunguup aamma Nuup unamminissaanni Gustav Ostermann Egede Nuummiuni arsaqataasussaagami. Taamaattumik una unammineq suli naammassinngitsoq ingerlajaartariaqassalluni oqaatigivaa. Tassalu unammineq aallartippoq. Nuummi qeqqani tunioraasoq. Pilunnguaq Rosing Wille. Inuusuttunnguuvoq pikkorilluinnarpoq aamma. Anginngikkaluarluni. Suu. Sukkassutsini atorluartaramiuk. Malinnaasut ilisarissagunarsivaat ukiuni siuliini inuusuttuaqqat immikkut toqqakkat peqataatinneqartarneq Team Nuummik taagunnguatsiarpaat. Siornakkunni. Taakkunani Pilunnguaq Wille arsaqataasarpoq. Tassani Team Nuummi siornakkunni peqataasut arlariupput uani Nuummiut ukioq manna pissartanngorniutitaanni peqataasut. Aamma inersimasunut akiliulluariartorami taakku. Assut pikkorikkami aamma. Aqissiami nummer 4, Ina, ippassaq seeqquminik annerami. Iseqqinnissaa qularigaluarpoq, qujanartumik ullumikkut iserpoq aakanna. Arnannguaq Rosing Aqissiaminngaanneersoq isertitsimmat uani unamminermi isertitaq siulleq taamaalilluni isertinneqarpoq. 6-0-imik assersuillutik aallartipput, takussavarput arlaannik isumaqatigiissuteqassanersut. Christina Lange. Tassa krydseqattaariarlutik isuaninngaanniit aallartittumik Christina V. Lange isertitseriarnissaanut periarfissarsitippaat. Suu, aamma Aqissiami målimiittuut anginnginnami. Taamaattumik qulaatigut isertitsinissaq ajornarpallaarnaviarnani. Aap. Nuummiunut. Christina V. Lange aamma aallartilluaraangami unitsitassaagunnaartarami. Suu, taama. Una isertoq kingulliugunanngivipput. Ila. Uani unamminermi. Christina silataani isertitseriallaqqippoq aamma sukkasoorujussuuvoq, sanimut nikeriarnissamut salloqittaallaqqilluni. Aqissiarmiut tunioraapput. Aamma misileeqqikkaluarpoq aatsaaginnaq isertitsisortaat Arnannguaq Rosing. Belinda Lange. Tunniuteriakkanili iluatsinngimmagu. Maannakkut Aqissiarmiut tunioraannertik aallarteqqissinnaanngorpaat. Tassa arnat assammik arsartarneranni saamiit amerlarujussuanngillat, normu 6-imi kiatilik Nuunu Maria Lukassen arnat saamittatuaasa ilagivaat. Saamiit siornatigut amerlanerumaartarnikuugaluarput. Tamakku Laila Sivertsenikkut SAK-mi unammeqataasaqallarmata. Aa. Aamma 90-ikkut Elisabeth Bannemann, aamma saamik SAK-mi. Taavalu aamma Karen Maria Køge Frederiksen. Dommerip tallini kivippaa, erniinnaq isertitseriartariaqaramik misiliigaluarput. Ai, tunniunneq kusanaraluaq. Sassiap akunngitsooramiuk. Tassa Pilunnguaq Rosing Hvidip sassia siuajaartoq takoriaramiuk tunillualaavikkaluarpaa. Minutsit 4 siulliit ingerlareerput, tamarmik ataaseqaqqallutik naligiittut. Aamma Pilunnguaq kisimiivilluni. Aamma. Qularnaatsumik isertippaa. Nuummiut sukkasuumik saassussillutik isaatitsisaqattaarnissaat immaqa uani unamminermi ilimanarsinnaassaaq. Suu, taamatut isaatitsiffigitippallaassanngikkuni Aqissiarmiut saassussinerminni kukkunaveersaarnissaq taanna sianigisariaqassavaat aammalu periarfissap takkutivinnissaata tungaanut utaqqisinnaassuseq sakkuiniartariaqassallugu. Taamaappoq. Randi paffigittaqigami Aqissiami nummer 3, Randi Larsen. Ai. Ai! Aamma tunoqqutsingajavikkami. Aa. Akunnattuutallakkami Nuunu Maria Lukassen. Nuunu Maria. Arsap tigorialernerani akunnattoq. Itigajuittorujussuugaluarpoq taakanngaanniit kontrami. Akunnattoorutigigamigit arsaq. Tunuminiinnaq. Ai. Isuma ajunngikkaluarpoq. Ila, ilumut. Sassia. Tikinneqanngeriarami. Issaq målinut apuutitiinnaqaa. Nuuk pingasoraarput. Aqissiarmiut marloraartut. Qujanajuppoq Sassia uteqqimmat, tassa siorna korsbåndiminiigunarpoq suliaritinnikuuvoq, taamaakkami ukiut marluk peqataanikuunngillat aammalu ernertaarnikuulluni. Aap. Tassa aamma assammik arsartartorpassuit taanna aqqusaartagaat ujaluiarneq. Ilumut. Taassuminnga aqqusaarsisut ilagivaat. Nuumminngaanneersoq. Niviaq Niviaq Holm. Holm isertitsimmat Nuuk maanna sisamaraarpoq. Aajuna målmand periarfissinnagu isertippaa. Christine Langep isertitsinerani naqqaninngaanniit sanarfeqqaarlugu tunioraannerat eqqaassanngikkaanni maannamut Nuummiut isertitaat tassaanerupput sukkasuumik saassusseriasaarnermi. Ja. Isertinneqartut. Tassa Aqissiarmiut kataappallaassanngikkuni arsaq tigumminerulaartariaqarpaa taavalu immaqa aamma arriinnerusumik tunioraassinnaapput Nuummiut arriillisinniarsaralugit. Christina Pikkoriffimi ilaat taamatut. Suu, periarfissat marluupput uani isertitserialernerani isuata tungaanut Sassia Kilimi tikissimaneqanngitsoq. Tuneriarsinnaallugu aamma nammineq isertitseriarsinnaalluni. Periarfissap aappaa toqqarpaa. Nuummiut isertitaasut tallimat taamaalilluni isertillugu. Ai. Sakatsiarneqarmat frikastertussanngortinneqarput. Aqissiarmiut passallattaapput aamma taakkununnga pisariaqassaaq arsap ilumut tigunissaata upperivissornissaa ilaatigut. Ilumut arsaq tigusinnaallugu upperivissunngikkaanni aamma iluatsitsinissamut ungasinnerusaarami. Taamaappoq. Ai. Tassalu. Aqissiarmiut isertitaasa pingajuat maanna iserpoq Arnannguaq Rosing uani unamminermi aappassaa isertitsimmat. Målmandimut akunnattoorfiugunarami. Maannakkut naqqaninngaanniit tunioraallutik periarfissarsiornialerput. Rundgangersinnarlugu Christine Lange Ai! Soriniarlugu. Pilunnguaq akunnattuutallakkami. Aap. Taakku aajuna periarfissaq. Suu. Siumut arpaannarsimasinnaagaluarpoq ulalluni. Misileraasariaqaramimmi Aqissiarmiut isertitseriartarput Sassia Kilimi. Qularnaalluartumik isertitsivoq. Aajuna arriisinnerani takuarput. Aamma iserteriakkat amerlanerit qulaatigooqattaarpaat. Nuummiut unamminerup maanna minutsit qulingajaat ingerlareerneranni. Aamma Aqissiarmiut arsartui ukua Angerujussuannginnamik Nuummiut arsartuinut sanilliullugit ungasianinngaanniit isertitseriarnissaq taakkununnga ajornakusoorpoq. Suu. Immaqa unammillerluarsinnaarpasinnerugaluarpoq Arnannguaq Rosing taanna Pilunnguaq Rosing Hvidep nalaani inissisimasuugami. Taanna angissutsimigut toqqaannartumik assersuisuminut unammillersinnaavoq kisianni allat eqqarsaatigalugit assersuisuminninngaanniit mikinerutiteramik taamaattumik ungasianiit isertitseriarnissamut periarfissaalatsipput. Saassia Kilimi isertitseqqippoq. Tassa Aqissiamut uggornassaqaaq Paninnguaq. Paninnguarma? Aa, Paninnguaq Larsen. Suu, Larsen. Paninnguaq Larsenip ajoquseqqanera. Paninnguaq silataaninngaanniit isertitseriallaqqikkami pissilluni isertitseriartarluni aammalumi assersuinermi assiisaqattaartarluni silataanniit iserteriakkani. Iserteriakkani inissilluarpallaannginnamiuk taamaattumik målimiittamut Ruth Jakobsenimut asseriassallugu ajornarpallaanngilaq. Ina Josefsen isertinneqarsimavoq. Kisianni aamma tassa malunnarpoq Aqissiarmiut ukioq manna peqataaqqilernerat nuannerpoq, kisianni aamma tassa malunnarpoq assammik arsarnermi Maniitsumi uninngammersortoqarsimanera. Imatut qaammatialuinnaat ingerlaneranni allanut angummanniarneq soorunami ajornakusoortarmat una aallartissutitut atoriarunikku uku aamma arlallit 15-16-iinnarnik ukioqarmata Aqissiarmiut arsartui. Una pissartanngorniunnermi peqataaneq misilittagartusaatitut atoriarunikku ukiut tulliuttut peqataajualernissaannut kajumissaatitut sunniunniassasoq. Ila, aasap ingerlanerani Maniitsup aqquserngini arpaqattaariaruni tummearsuillu tamaasa. Suu. Naasaarlugit. Ammukajassaqassagunarsuuvoq. Ila, suu. Immaqa aamma ammukajaat. Ila, nukkannartorujussuussapput. Qasujaallinartorujussuullutillu. Tassa sinerissami taanna ajornartorsiutaarpaluttarami timersortarfiup ammarnerani arsartussaaleqineq. Taavalu immaqa aatsaat GM qallivinnerani takkuttalertarnerat. Taamaakkami takuneqarsinnaasarput nikingarujussuartartut holdit. Sinerissaminngaanneersut taavalu Nuumminngaanneersut holdit. Niviaq Holm isertitsivoq. Team timeout Aqissiarmiunit piumasarineqarpoq, atu tusaariartigu Edvard Ostermann Egede qanoq oqaaseqarnersoq. Inunnut pause. Sikkertuisilerpoq. Taava. Uani nummer 3 screenimisaqqassavaa. Pernille underhåndsgul. Ila, misilissaaq. Et, nummer 2 eqqaatigut. Taava, måleriat. Ha? Aa, tassunga tungaanut. Taava, ai, måleriartarfissi qummut nuutilaarsigit, tassuuna måleqattaarpugut. Attortaraluarpaa kisianni imaattorpaat. Annaasajorpaat. Qanorma. Nilliasarlusi uanga tusaaneq ajorakku soorlu. Aan, ammagaluarpoq. Amma systemi munni. Amma. Qassiartartissavarsi. Yes. Team timeoutimi Edvard Ostermann Egede isertitseriartarfiit eqqartorpaa, imatut assersuineq eqqartorujussuanngikkaluarlugu, kisianni aamma allannguisariaqaramik. Dommerit imaluunniit sungiusaasup inassutaa Ina Puani malinngilaa qulaatigooqqugaluaramiuk. Ja. Qulaatigut isillattaanerummat. Kusanaq uku. Illuatungaani qulaatigut isertitseriarami. Ja. Iluatsippaa Niviaq Holmip. Nuuk qulingiluaraarpoq. Aajuna aamma tikissimaneqanngivikkami. Suu, tassa aamma uterniapallattarnissaq Aqissiarmiuni pisariaqarluinnarpoq mooleqqissuarnik katanneqassanngikkunik uani unamminermi. Aamma soorluuna arsartut arlallit Nuummiuni piareersartikumisaarneqalersut. Ukua aallarteqqaartartuusut siuarluareermata minutsit tulliuttut taarsiillattaalissagunarput. Belinda titarneq qaangerlugu tummaqqammat dommeri siggartussaannguatsiarunaraluarpoq. Kisianni isertitsineq atortussaatinneqarpoq. Isuata tungerpiaaninngaanniit Karla Markussen isertitsimmat. Tassa team timeouternermini Aqissiarmiut eqqartoraluarpaat silataaninngaanniit underhåndskuilertitsiniarsarissallutik. Streg screeneritillugu. Suli misiliinngillat. Lena Josefsen sakattarneqarsimasoq dommeri naliliivoq. Tassa inummiit inummut unammilleruminaapput Aqissiarmiunut. Ja. Assersuisut qaangerniarnissaat taamaattumik. Ai. Kisianni soorunami misiliaqattaartariaqaramik. Taanna nummer 8 Aqissiamiittoq. Pernille Rosing. Sakkortulaartukasiugaluarpoq. Aamma inuusuttuaraavoq. Ilaa, ilumut. Misiliillattaariarina tassa iluatsissagunarsiuk taamaalluni. Niviaq Holm, normoqataa, nummer 8-mik kiatilik isertitsivoq. Suu, Niviaq isertitami sisamassaa. Aamma isertippaa. Kikkut kia sorleq paarineraa nipituumik oqaatigineqaqattaartuartariaqartarmat Aqissiarmiut taanna sillimaffigisariaqarpaat minutsit arlallit kingulliit. Niviaq tikissimaneqarani isertitseriarnissaminut periarfissarseqattaarpoq. Ai! Uku inuusuttuaq massakkut marluk isersimapput Aqissiami. Sukkatsiallappoq arsarneq nummer 14, Kunda Olsen. Isertitani siulleq isertillugu Aqissiaq sisamaraartippoq. Inuusuppaseqaat taakkua. Aap. Qasseerannguanik ukioqarsimanerput. Pilunnguaq Rosing Wiele arlaannik ussersoreermat tunioraannertik Nuummiut aallartippaat. Alloqarpallaarpoq. Ai. Aamma taama sakkussutigisumik sakanneqarunanngikkaluarpoq. Passannerinnaagunaraluarpoq. Ja. Ammavoq. Ai, ingerlateqqissimasuuguniuk ikani saniani kisimiivikkaluarpoq. Aamma Kunda Olsen. Suli sungiusaasup inassutaa malillugu qulaatigut måleriarpoq. Ataatsimik iluatseqattaalerpoq qummoroq qummugu. Ilaa. Belinda Lange. Tassa. Misiliigaluarpoq. Arnat taamaakkatta killormoortaratta. Qiviaq Lyberthip assereeraa Aqissiarmiut maannakkut tunioraannertik ingerlateqqissinnaanngorpaat. Minutsit 11 sekundillu 40 amigaataapput muminnissamut. Ukua isumalluutaasut Aqissiarmiuni assersuutigalugu nummer 7 kiatilik Arnannguaq Rosing unammineq aallartimmalli isersimasoq. Qularnanngilaq unamminerup ingerlanerani qasuersaartinneqalaarnissamik pisariaqartitsilerumaartoq. Maannakkut aamma Tippo Rafaelsen Nuummiuni isertinneqarpoq maannakkut arsamik tigusisoq. Ja. Sukkut putoqquteriataarnerpoq arsaq nummer 14. Karla Markussen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Taamaalilluni Nuuk aqqaneq-marloraarpoq. Aqissiaq maannamut tallimaraartoq. Tassa qularnarunnaareerpoq Nuuk aamma GSS sapaatiuppat ernani finalemi unammisuujumaartut. Ja. Strafferlutik isertitseriartussanngorput, kina isertitserialernerpoq. Tassa Camille. Pernille Rosing. Ai, inissilluavillugu. Trigaraajuna ilaa. Aap. Kusanaq. Målmand periarfissinngivilluni. 6-12, Nuuk aqqaneq-marloraarpoq. Aamma Edvard Ostermann Egedep unillatsiarnerminni eqqartugaa ilumoortortaqarpoq. Nuummiut målimiittuat Ruth Jacobsen angerujussuanngilaq. Tappikunga teqeqquat tungaatigut inorsillugu isertitseriartarsinnaagunik arlaqarnerusunik Aqissiarmiut isertitsisinnaagaluarput. Ja. Arsaq aaneqarmat nalunaaqutaq soorlu unitsinneqaqqaalaassagaluartoq. Kisianni aamma unamminermut una unammineq naligiiffiunngimmat, suu, ilaa. Imatut. Piffissaajaataannaassaaq immaqa. Assorarpallaangajaavippoq. Ui, ala. Målmand piareersimarpianngitsoq iluatsingajaavikkaluarpaa. Ja, kusanaq. Atuagaq malillugu arsaq ingerlariarami Tippo Rafaelsen isuani. Tikisimaneqanngivilluni. Isertitani siulleq isertillugu Nuuk 13-eraartippaa. Tassa Tippo Nuummi nooriarmat Norsaq HC-rmiut arnartai immaqa unissimanerpulluunniit ukioq manna peqataanngitsoorput. Oj! Arsaq utersaartoq. Aqissiarmiut isertippaat. Isabella Rosingiunnguatsiarpoq. Ja, Isabella Rosing. Rosing Olsen. Tassa. Isabella aamma saamiuvoq, silataaniittarnikuugaluarpoq, ukioq manna silataaniippallaanngilaq. Tippo sakkortuliarsuugaluarpoq, inissilluanngitsooramiuk arsaq målmand tungipajaavanik isertitseriarami. Arsaq kataqattaarpaat. Suu. Nuummiut aamma tunniussinerliorneri atsippallaamik. Ja. Imaluunniit tuneriagaq toraarpallaarnagu tunniuteriagaat amerlapput. Kisianni annerusumik tamanna oqaasertalersorneqanngilaq aamma pisariaqarpallaarunanngilaq, taamatut uani unamminermi, taama nikingaffiutigisumi. Kuutaap eqqartoraluarpaa unammineq tamakkerlugu imatut kukkusaarpallaarani aamma. Ui. Pitsaasumik arsarnissaq unammineq tamakkerlugu pissasoq oqaloqatigiissutigisimagaluarpaa, kisianni taanna maannamut suli iluatsippallaanngilaq, aamma Kuutak ingerlareersimavoq Nuummiut sungiusaasuat. Strafferlutik Aqissiarmiut isertitseriaqqittussanngorput. Pernille Rosing. Isertitsimmat Aqissiaq arfineq-pingasoqarpoq. Nuuk 13-eraaqqasoq. Maanna nummer 7 kiatsilik Aviana Kaajammat isertinneqarpoq. Saassi-akilimi qasuersaarnissaminut periarfissinneqartoq. Nuummiut arsartui arlallit ukioqqortorujussuanngillat. Eqqaariikkagut siornakkunni Team Nuummi arsaqataasartut arlallit Aviana Kaajammat, Pilunnguaq Rosing Wiele taavalu aamma Nuunu Maria Lukassen tamakku eqqarsaatigissagaanni ukiut tulliuttut sungiusaqatigiinnertik ingerlatiinnarsinnaagunikku. Taamatut iligiillutik aamma ukua misilittaartunerusortaat suli ukioqqortorujussuanngillat, suli ukiorpaalukasiit unammisartuusinnaallutik. Taakkuullutik sungiusarnertik ukiut tulliuttut ingerlatiinnarsinnaagunikku aamma iligiittut suli qaffasinnerusumik takutitsinissaminnut periarfissarsisinnaapput. Suu. Illoqarpallaanngiagunaraluarpoq kisianni periarfissarsiorniarnerani sakattarneqarmat aatsaaginnaq tassa Aqissiarmiut frikastertinneqarput. Una unammineq naammassippat unammissusia tullii pissanganariaannaapput Timersoqatigiiffik Nuuk aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq angutini unammissammata. Tassani unamminermi Nuup naligiiginnarneq naammagisinnaavaa finalimut angunniassaguni. Nagdlunguarli ajugaariataassappat unammineq kingulleq tikillugu pissangasoqartussaassalluni kikkut finalerumaarnissaannut. Aviana Kaajammat isertitsivoq. Pilunnguup nalunngilluaramiuk Aviana. Immaqa meeraallutillu arsaqatigilernikuugamik tunilluavikkamiuk. Aviana aamma tassanngaanniit periarfissinneqaraangami itigajuitsorujussuuvoq, assut pikkoreqqipput. Aamma straffellaqqissorujussuuvoq. Siornakkunni Team Nuummi unammeqataasarnermini tamatiguppajaaq Aviana Kaajammat straffertuusinneqartarpoq. Tamatigorluinnangajallumi aamma isertittarlugu. Suu, aamma silataaniissinnaavoq pikkorissorujussuulluni. Ja, uani Christina tunniussimasuuguniuk siornganut arsaq isertissimassagaluarpaa immaqa arsaq imaattup Karlap tunniunnerlulaaramiuk Karlap arpannera akunnattoortillugu. Taamaattumik assersuisunik angumeritillutik. Arlaannik tunioraannissaminnik Nuummiut isumaqatiginnguatsiarput rundgangimik aallartissinnarlugu. Kimut periarfissiissutiginiarnerpaat. Assersuisuni taama annerusumik akornusersorneqannginnami. Aajuna arriisinneranni takusinnaavarput immaqa anisitaanersaarnermut sakkortunerusumik assersorsinnaagaluarlugu annerusumik akornusersunnginnamikku. Aamma misilittagaqassuseq apeqqutaangaatsiartarami qanoq sakkortutigisumik unitsitseriaasinnaanerluni. Ukua Aqissiarmiut immaqa taasiinnaanngitsoq aatsaat siullermeerlutik inersimasut pissartanngorniunneranni peqataapput. Taavalu aatsaat immaqa december januaarimiit iligiittut imminnut sungiukkiartornerat annerusumik aallartissimalluni. Tippo Rafaelsen isertitsivoq. Tippu inigisartakkaminut periarami. Illuatungaaniititaasarami, malunnartumik eqareerpasilaaramiuk. Taava uani ininnaamminut periarami immaqa isaatitsilissaaq pisarnermisut. Minutsit marluinnaapput muminnissamut. Alluarpallaalaannguatsiarunaraluarpoq. Suu. Arsaq iluamik imaattornaq. Aa, assa. Arpattorujussuugaluarpoq. Eva Ostermann Egede aamma oqaatigerpallakkaluarpaa. Tassa Niviaq, nummer 8 kiatilik Holm. GSS-imi aamma stregimiittartoq Ivana Holm qatanngutigivaa, finalemi unammisussaassapput. Ala! Ina Josefsen misiliigaluarpoq. Suu, sakkortulaartukasiugaluarpoq Ina. Belinda assut kukkullattaasarpoq taakani. Tunniussinerlullattaalaarluni. Sekundit 35-annanngorput muminnissamut. Målit nikingassutaasut quliummata qularnarunnaareerpoq. Uani unamminermi Nuup ajugaasuunissaa apeqqutaaginnarluni målinik qassinik ajugaajumaarnera. Ja. Ina Josefsen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaa siulleq tassalu mumipput. Nuuk 18-eraartoq Qissiaq Maniitsuminngaanneersoq qulingiluaraartoq, aajuna Ina Josefsenip isertitsinera. Ingerlatiinnavik aamma Nuummiut isertitseraluarput aamma. Isingajaavikkaluarpoq. Suu. Minutsit qulit missiliorlugit maanna oqaloqatigiinnissamut periarfissaqarput. Mumereerlutik sassariarpata Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput.